Bienvenue, witam w kolejnym wideo francuskim. Dzisiaj przeczenie, jak to zrobić. Zapraszam. I wypiszę tutaj kilka podstawowych, takich zwyczajnych czasowników złożonych z jednego elementu. Je travaille, tu prends, il regarde, elle parle, nous sommes, vous venez, ils lisent, elles vont. Rozpoznajecie znaczenia? I teraz co zrobimy? Potrzebujemy cząstki n, którą postawimy między podmiotem wyrażonym, może to być oczywiście zaimek, tak jak tutaj, ale może to być też oczywiście rzeczownik. W każdym razie n stawiamy przed czasownikiem i druga część to jest pas. I to jest nasza całość. Ważne jest też, żeby cały czasownik przeczytać właśnie jako jedność. Jeżeli wiemy, że słowa we francuskim będziemy akcentować na ostatnią sylabę, tak robimy, ostatnią sylabą tego słowa, tego znaczenia, tej grupy czasownika jest pas. Dlatego nie będziemy rozdzielać tego pas od reszty i będziemy czytać wszystko jako całość. Je ne travaille pas. Tu ne prends pas. Il ne regarde pas. Elle ne parle pas. Nous ne sommes pas. Vous ne venez pas. Ils ne lisent pas. Elles ne vont pas. Tak to wygląda. Odsyłam do materiału na temat wymowy wyrazów. Tam właśnie mówię o tym, jak zaakcentować i jak grupować w wymowie elementy z właściwych grup, tak żeby wyrazić dobrze znaczenie, które chcemy wyrazić. Tak też, żeby odczytać, zrozumieć to, co mówią do nas inni. Być na to nastawionym. Bardzo jest też ważna sprawa, że w języku mówionym cząstka n praktycznie nie będzie występować. Oni jej nie wymawiają. W pisowni będzie to już błąd. Trzeba zawsze pamiętać, żeby wpisać to n, jeżeli piszemy cokolwiek. Jak to natomiast będzie brzmieć? Ja specjalnie tutaj daję takie przykłady właśnie z tym językiem mówionym, ponieważ ten czasownik zaczyna brzmieć naprawdę zupełnie inaczej. Zupełnie, niezupełnie, ale no dość inaczej może zacząć brzmieć, prawda? Czyli tak, je travaille pas, tu prends pas, il regarde pas, elle parle pas, nous sommes pas, vous venez pas, ils lisent pas, elles vont pas. Okay? Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Je vais en France. Je ne vais pas en France. Je ne vais pas en France. A w języku mówionym je vais pas en France. Je vais pas en France. Tu travailles ici. Tu ne travailles pas ici. Tu ne travailles pas ici. Tu travailles pas ici. Tu travailles pas ici. Pierre fait la vaisselle. Pierre ne fait pas la vaisselle. Pierre ne fait pas la vaisselle. Pierre fait pas la vaisselle. Pierre fait pas la vaisselle. Elle joue du piano. Elle ne joue pas du piano. Elle ne joue pas du piano. Elle joue pas du piano. Elle joue pas du piano. Nous partons à midi. Nous ne partons pas à midi. Nous ne partons pas à midi. Nous partons pas à midi. Nous partons pas à midi. Vous prenez l'autobus. Vous ne prenez pas l'autobus. Vous ne prenez pas l'autobus. Vous prenez pas l'autobus. Vous prenez pas l'autobus. Ils sont en retard. Ils ne sont pas en retard. Ils ne sont pas en retard. Ils sont pas en retard. Ils sont pas en retard. Elles dorment. Elles ne dorment pas. Elles ne dorment pas. Elles dorment pas. Elles dorment pas. Uwaga na elizję. Dlaczego? Ponieważ cząstka n ma w sobie dźwięk który wejdzie w elizję. O co chodzi? Je aime. Oczywiście tutaj nawet w osobie je będziemy mieli elizję. Tu es. Il habite. Tu uwaga na czasowniki, które zaczynają się od h. Elle écoute. On accepte. Nous allons. Vous oubliez. Ils ont. Elles invitent. I teraz jeśli dostawimy do tego nasze dwa elementy tworzące przeczenie, widzimy tutaj n i pas i teraz n ma w sobie które nie znosi kontaktu
z samogłoską w następnym słowie. W związku z tym n wejdzie w elizję, przyklei się do czasownika, tworzy nam się pewna nowa jakość, prawda? Tak jak zwykle w elizji. Je n'aime pas. Tu n'es pas. Il n'habite pas. Elle n'écoute pas. On n'accepte pas. Nous n'allons pas. Vous n'oubliez pas. Postanowiłam wypisać tutaj troszkę czasowników, mimo wszystko. Oczywiście czasowników z pierwszej grupy, te są takie najłatwiejsze do ćwiczenia. To tylko tak dla Was, myślę, że je będziecie kojarzyć. Możecie zatrzymać sobie wideo i przyjrzeć się dokładnie tej liście. Jest ich oczywiście cała masa, o wiele więcej różnych czasowników, które zaczynają się od samogłoski. Zobaczmy parę przykładów w zdaniach, ok? Jak to będzie wyglądać? J'aime le sport. Je n'aime pas le sport. Je n'aime pas le sport. Zobaczcie, je n'aime pas jest całym jednym organizmem. Je n'aime pas le sport. Ciekawa sprawa się zdarzy, jeżeli będziemy unikać tego ne, jeżeli go nie wypowiemy, wtedy je pozostaje w elizji z czasownikiem, czyli powiemy cały czas j'aime, tylko dorzucimy pas. J'aime pas le sport. Tu acceptes cette offre. Tu n'acceptes pas cette offre. Tu n'acceptes pas cette offre. Albo zwyczajnie bez niczego. Tu nie wchodzi w żadną elizję, w nic się nie dzieje. Jedyne co nie robimy, to właśnie tego ne na początku. Tu acceptes pas cette offre. Tu acceptes pas cette offre. Il étudie le français. Il n'étudie pas le français. Il n'étudie pas le français. Albo il étudie pas le français. Il étudie pas le français. Marie habite à Bordeaux. Marie n'habite pas à Bordeaux. Marie n'habite pas à Bordeaux. Albo Marie habite pas à Bordeaux. Marie habite pas à Bordeaux. Nous envoyons ce colis. Nous n'envoyons pas ce colis. Nous n'envoyons pas ce colis. I teraz uwaga. Nous n'envoyons pas ce colis. Nous envoyons pas ce colis. I tak samo będzie przy vous. Vous invitez Monique. Vous n'invitez pas Monique. Vous n'invitez pas Monique. Albo wracamy do mocnego łączenia. Vous invitez pas Monique. Vous invitez pas Monique. Nie wolno o tym zapomnieć, dobra? Ils entrent dans le bureau. Ils n'entrent pas dans le bureau. Ils n'entrent pas dans le bureau. Ils entrent pas dans le bureau. Ils entrent pas dans le bureau. Elles écoutent la radio. Elles n'écoutent pas la radio. Elles n'écoutent pas la radio. Elles écoutent pas la radio. Elles écoutent pas la radio. Mamy jeszcze kilka czasowników takich podstawowych, kilka oczywiście więcej, ale te 3 postanowiłam je tutaj wypisać, ponieważ one mają takie formy, które rzeczywiście mogą nam sprawić pewien problem ze względu na to, że są na przykład pojedynczą głoską, jak a albo e. No i tutaj też będzie właśnie ta elizja, będzie kwestia tego n sprzeczenia. J'ai le temps. Je n'ai pas le temps. Je n'ai pas le temps. Zwróćcie uwagę, że ten dźwięk z n wszedł pod apostrofem, no bo mamy elizję. I potem jest dźwięk e, bardzo podobny do dźwięku No i trzeba na to bardzo uważać, bo jeżeli nie jesteśmy wyczuleni na różnicę między dźwiękami oraz e, to kiedy słyszymy je n'ai pas, to możemy mieć problem w ogóle z rozpoznaniem, że tam jest czasownik, prawda? Mamy wrażenie, że tam jest samo ne i pas, prawda? A tutaj nie. Tutaj jest dźwięk e jak najbardziej. Je n'ai pas le temps. Pamiętamy też, że osoba je wchodzi w elizję, więc jeżeli będziemy zaprzeczać bez cząstki n, to je musi też wejść tutaj z tym w elizję z e, prawda? J'ai pas le temps. J'ai pas le temps. No. Tu es grand. Tu es grand. Tu n'es pas grand. Tu n'es pas grand. Albo tu es pas grand. Tu es pas grand. Luc a faim. Luc n'a pas faim. Luc n'a pas faim. Albo Luc a pas faim. Luc a pas faim. Gabrielle est française. Gabrielle n'est pas française. Gabrielle n'est pas française. Albo Gabrielle n'est pas française. Gabrielle n'est pas française. On a 20 euros. On n'a pas 20 euros.
On n'a pas 20 euros. Albo, i tutaj akurat w wymowie nie usłyszymy większej różnicy, ponieważ n dźwięczni nam się ze względu na łączenie i usłyszymy on n'a pas 20 euros. Niezależnie od tego, czy tam będzie to n czy nie w pisowni. Nous allons à Nice. Nous n'allons pas à Nice. Nous n'allons pas à Nice. Albo nous allons pas à Nice. Nous allons pas à Nice. Vous êtes là. Vous n'êtes pas là. Vous n'êtes pas là. Vous n'êtes pas là. Vous n'êtes pas là. Ils ont beaucoup de temps. Ils n'ont pas beaucoup de temps. Ils n'ont pas beaucoup de temps. Albo, ils n'ont pas beaucoup de temps. Ils n'ont pas beaucoup de temps. Léa et Sophie ont mon adresse. Léa et Sophie n'ont pas mon adresse. Léa et Sophie n'ont pas mon adresse. Albo, Léa et Sophie ont pas mon adresse. Léa et Sophie ont pas mon adresse. Jest jeszcze kwestia, jak zaprzeczyć bezokolicznik. I postanowiłam tutaj wprowadzić takie wyrażenie on demande de, czyli prosimy, żeby coś robić albo czegoś nie robić. I mamy bezokoliczniki, na przykład faire, prendre, entrer, fumer albo parler. I teraz oba elementy, zarówno ne, jak i pas, stawimy przed ten czasownik. Ne pas faire, ne pas prendre, ne pas entrer, ne pas fumer, ne pas parler. Dobrze, żeby nie stawić n znowu na początku i pa po czasowniku, całość jest na początku. Na przykład widzicie tutaj na dole jest prosimy ne pas fumer, nie palić. Merci de ne pas fumer, nie palić, prawda? Ne pas marcher sur les pelouses, ne pas marcher, czyli nie chodzić po trawniku. Ne pas marcher. Ne pas se pencher, tutaj, czyli nie wychylać się na zewnątrz, nie wychylać się. To możecie zobaczyć, nawet w polskich pociągach jest francuski napis. Ne pas se pencher. Ne pas toucher, nie dotykać, nie dotykać, ne pas toucher. A zatem podsumujmy, czego się dzisiaj dowiedzieliśmy. Nie było dużo, mam nadzieję, różnych zasad do zapamiętania, bardziej słownictwo i wymowa. Przede wszystkim we francuskim przyczynieniu tworzymy przez dodanie ne przed czasownikiem oraz pas po nim, jak na przykład je ne parle pas. Ne wchodzi w elizie z czasownikami, musimy o tym pamiętać. Je n'aime pas. W języku mówionym cząstka n nie jest wymawiana, jest pomijana najczęściej. Mówimy j'aime pas. I bezokolicznik zaprzeczamy stawiając ne pas przed nim. Ne pas parler, ne pas marcher, ne pas faire. To wszystko na dzisiaj. Zapraszam na kolejne materiały. À bientôt! Cambodge. Je ne comprends pas.